Ibirori vyo guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe ubwigenge bwo kumenyesha amakuru vyatangujwe n'urukino rwa gicuti rwahuje umugwi w'abapolisi hamwe n'abamenyesha amakuru. Michael Kanyange arongoye ikigo co kumenyesha amakuru avuga ko abamenyesha amakuru barikeneye guhabwa inyigisho kandi ko vyiza boza baraja hamwe kugira ngo bahanurane. Harabonetse ibinyamakuru bikorera ku mbuga ngurukana bumenyi kuba vyaragwiriye ni vyiza mugabo naho vyagwiriye novuga nti muramaze kumva yuko hariho imyidogo ivuga ati hariho ibinyamakuru bikorera ku mbuga ngurukana bumenyi bimwe vyaje gusubiza inyuma umwuga wo kumenyesha amakuru. Rero uno munsi novuga nti twikebuke abo abiyita abamenyesha amakuru atari bo birakwiye ko haba amahugurwa renforcement des capacités muri rw'igifaransa amahugurwa kugira ngo twese tudugire rimwe abo bataraba bamenyesha amakuru barafise ivyo bakurikira bimwe bita ama views muhora muvyumva ivyo birukira ari ama scoop ari n'ama views niki ko bavyirukira ni vyiza mugabo kubikorana karanga mutima k'umwuga abamenyesha amakuru cane nibo mvuga dukore tukurikiza amategeko y'umwuga. Ne kubona Burundi bwarasubiye inyuma ku rutonde rw'ishiramwe mpuzamakungu yahanira ubwigenge bwo kumenyesha amakuru RSF uva mu kibanza c'ijana n'indwi buja mu kibanza c'ijana na 14. Festin Nahimana arongoye SNC avuga ko ataza amavyera ngo de ariko ko bagiye gushiramo inguvu kugira ngo Burundi gume buri mu bibanza vyiza. RSF sanzwe iza iradukurikirana cyane igakurikirana ingene ibinyamakuru bitera imbere novuga mbere kw'isi yose ari naco gituma n'u Burundi budasigaye inyuma irabuha ikibanza tukaba twatahuye yuko u Burundi bufise ikibanza ca mbere muri liberté de presse muri ibi bihugu vya Afrika y'ubuseruko. Mbese ivyo bikaba ari iteka ku binyamakuru n'abamenyesha amakuru kuko vyerekana yuko u Burundi bugenda butera intambwe ishimishije kubijanye n'ubwigenge bwo kumenyesha amakuru. Twaba twarasubiye inyuma u Burundi bwa bwarasubiye inyuma inshuro indwi ivyo navyo bikaba ari bisanzwe kuko mu bihugu byose abantu bagenda barondera guteza imbere umwuga nkumbure hariho ibindi bihugu vyaduciye imbere kuko ku mwaka uheze twari twateye imbere intambwe 8 umunsi twateye inyuma intambwe 7 burya hariho ico baba bahereye ko mu kugira ngo dusubire inyuma. Ico rero nico nibaza yuko tuguma twihweza turabira hamwe igihe cyose ico tuma tugumana uwo murindi akaba arico tugiye kwihweza gusumba kugira ngo ku mwaka uza tuzosange twateye imbere ku bibanza bishika 50. Kavyarangije no gutanga igikombe ku mugwi w'abamenyesha amakuru batsinze umugwi w'abapolisi ku mapenalty 7-6 mu rukino rwa gicuti rwabahuje. Gikombe kimwe gica gihabwa umugwi w'abamenyesha amakuru n'ikindi cyahawe abapolisi nk'ikimenyetso ca fair play. Akaba hatanzwe kandi n'ubushimwe ku bamenyesha amakuru bitabiriye ihiganwa ryo kwikora mu gahogo ryatunganijwe n'ikigo kijeje kumenyesha amakuru.